Duniyai ki hoór, Bormar maincé ki hoór, Bormar pedulodé, Bormar pablik de, ítara ki hoór, Bormar naire tamma ókkole ki hoór, Bormar atéke añáráre no fosóndo goré de koum íne añáráre ki hoór. Tóile Bormar laci governmente añáráre, military governmente duñraiyé de, zulum goijjé de, ítara ki hoór. Mawata appúe hoór, Tadanai appúe hoór de zibá, ítarar Buddhistor dórmor zibá, ítara ga Mawata banail, ítara hon abas ki hoór. Tóile hábar fore government, NGO, zibá hábar fore government accíl íba tohón ki hoór, ítara hon hondilla. Bormar mazé ítara ehón ki goittó sar? Bormar haalot, Bormar siyasot fire hoikká zargói? Ki dou mikká zar, uttor mikká zar, Bormar haalot firibo de hondilla? Yiánor mazé ba Indiyattú zehónor mazé hondilla asé? Bormar haalot hondilla firle? Añárattú ki gorí toiyari gorá raká foribó? Añárattú toiyari ki gorá foribó? Bormar haalot endilla bodolile añárattú endilla toiyari gorá foribó. Bormar haalot endilla bole añárattú endilla toiyari gorá foribó. Ehón añárattú toskara gorá foribó de iín. Añárattú ehón Bormar haalot bodoli aibó. Bodoli aile añárattú kélai, ibár mazé kélai zana foribó. Añárattú kélai zana foribó. Ehón ASEAN-e zara dóijje, ei dórar mazé ítarattú mojbur ói zaiboi. Ibár mazé hámaka Ruáinggare hoódde, Ruáinggare gosá foribó hoódde jinis yián ehón boro ekkán tarattú uzoi bori. Tóile zar hókumotor mazé añára genocide goijjíl, ítarare amottó de government ibáye, military government ibáye, tarare hókumotot aníbo. Tóile añár bafar ibá ene kóla. Kiyólla bóle ehón Aung San Suu Kyi re ehón ítara ujjot aní duniyare Tensingor zomanar mazé e baade zendilla goijjíl. Zerohom añárar decór mazé guaillaiye dud dibar cómot mazé bon gorí raké. Dud duri diyóre gas loi bon gorí raké, ar motto duti, duti, duti dud furai giyé goi, ar motto sóore eri de. Sóore eri di, ar motto gossú mai sussar gorí dud raikké diba, hí lamai dile mottor, ar posor posor mai dile mottor, ar motto guaillaiye ni diyóre bon gorí di, bon gorí diyóre ar motto dud duwe. Yá yó Aung San Suu Kyi re bon gorí raikkíl, ar motto eri dibo, ar motto zerohomor dud lamai dile mottor, ar motto dendilla goribo. Tóile ibá kélai ibár mazé añárattú Ruáingar siyasot, party goré de ítara, nairi goré de ítara, zetará media goré de ítara, ítarattú ibá kélai zana foribó ehónor thaimor mazé, Ruáingar thaimot. Ére añára mora sira, mura sira, garir maijjé iín felaiyóre Bormar ehón hóbor, Bormar uzu nozor do, Saudi Arob gin felaiyóre, Pakistan fasot felaiyóre, tóile añára ibár nam di de Ruáingar, ére Pakistan fasot óniye Saudi Arob óniye iín felaiyóre. Ehón Bormar bútore ki hoódde? Añárar Arkanor yián hálot nozoriya hondilla bodoli aibó. Tóile Bormar ziín military hondilla bábe. Arkanor hókumot har hañsé zaibói? Arkanor hókumotor mazé ki Mogor uwa hondilla óibo, ére Bormaye hondilla gobza goríbo de. Ítarar minúica ki de, yiánor uore bába sinta goró, kiyólla Bormar hóbor, añár dinottú dine bodoler, walottú yó bodoler. Tóile ASEANor babot liyóre ítara or kiyólla government ibá, Bormar government zodi ibá business bon goijjé, accá, ókkol bodolé de tolla, bon goijjé de tolla, Bormar dec ehón bicí tonkis ói giyé goi. Solti filte Bormar dec yián bazi giyé goi. Toi bazi giloi héçe ek lombor mosolla óilde añárar Ruáingar mosolla. Te Ruáingar mosolla yián hál gorí nodile, ítara duniyar loi taallukat goitté, duniyar World Bank loi tara export import gille, bon goitté gile, Borma loi ítara dec yián bazi zargoi. Dinottú dine Borma gorib ói zaiboi dendilla. Ehón hondilla nozoriya dekí óile Bormar military óite Bormar koum, hár koume nozoriya dekí dekí Borma dinottú dine tobá óibo dendilla ekkán nozoriya tarar bútore, sukot, dilor bútore, de damagor bútore, nozoriyar bútore tara ehón dekí felaiyé. Ka Borma dinettú dine toba óibo de yián. Te Borma toba no óibolla, Bormare duniyai loiyóre taallukat gorí loi mosola yián ki hoódde jinis yián, tara ehón Ruáingga hoódde jinis yiánor uore, Ruáinggar mosola loiyóre Bormar develop ói no faribó, yián mosola hál gora foribó. Bormar dec yián develop goitté Ruáinggar mosola yián hál goille baade duniyai loi taallukat gorí, duniyai loi bebecá gorí, Borma torki óibo de jinis yián Bormar koume ehón buzí faijjé. Tóile buzí faille añárattú hondilla gorí kélai za foribó hoódde jinis yián, añárattú fottí zonottú Allaye ze ze diga dhamak diyé, héndilla dhamak diyére añárattú buzá za foribó. Añára gurúfor mazé buzáile no óibo, añárattú decór bútore asé de ítara ki demand gora foribó, kemot asé de ítara ki demand gora foribó, ar bidecór mazé ya Malaysiar mazé refugee asé ítara ki demand gora foribó. Tóile añára ehón cíkka dawá de añára Bormar mazé, añára decót añára zaiyum de, kintu duniyaye ziyán añárar ekkán ere zai zulum no goré de endilla, añárar ekkán duniyaittú ekkán añárar dec yián hókdar, añárare Bormaye hókottú marum goijjé de tolla añárare fana óite aiccé de, añárare zindigi goríbolla aiccé de. Ei jinissan añárattú hoó foribó. Kiyólla bóle Anwar Ibrahime ziín mola hotár mazé hoiyé, hotá iín, hítara koum ibá hoóde, tarár dec óilde Arkan, tarár Arkanor, tará Ruáingga, tará hoóde, tarár dec félai, tará onno decót zaito, tarár decór mazé tará zaito nosá. Toi añí baade de ere Malaysiar mazé añí furare ki, yián ki Malaysia tarár dec né? Tarár decót tará zaito giyá nosár, tarár yián beci golloti. Toi Arkan decór mazé tará táito sá, yiánor mazé tará bibeye beci perecani zahar goijjé, Anwar Ibrahim. Te endilla zodi hál óile tolla añárar maincóttu, media ókkolottu, Ruáinggar media ókkolottu ehón seton ówa foribó. Hotá óilde ki bái, ene ókkol Ruáinggar media zedún asé, ítarattú ekkán seton ówa foribó, hotá ek dhoilla ówa foribó. Añárattú ehón ki demand gora foribó de, bidecór mazé refugee asé de ítara, ya Malaysiat, ya Saudi Arabot asé refugee, ya Bangladecót asé, Indiat asé, Indonesiat asé. Ítarattú abas honnúa tula foribó. Ze rohomor Malaysiattú gosíbo hoódde endilla jinis, endilla hoódde Indonesiattú yó abas tuli Bormar miyolattú kobul gora foribó. Indonesiat asé de iín añára gosím buli hoi. Tóile iín gosíbolla buli ere abas hondilla gorí tula foribó. Híba hondilla gorí totalakut gorí gora foribó. Ibá óilde bokkulun social mediar mazé añárattú abas iín tula foribó. Tóile añára bokkulun félai di, ebade iín félai di, añárattú hon abas híba. Tóile añárattú iín loi zodi, yiánor mazé zodi añára engori zodi tákile, ham honnán, añárar ekzon loi ekzon barabari dala galali gorát mazé tákile añára aodde hók no faiyum. Ze rohomor 1992, 96 mazé zendilla gorí baijje baijje Bangladecóttu duñra diyé, héndillar mazé no foribálla añárattú toiyari gorát táa foribó. Toiyari gorí tákile añáráre lla añárattú hátiyar ziba party asé, híbarattú strong gora foribó, bidecór mazé ziín añárar refugee asé, ítarattú yó kélai zana foribó, hoi zana foribó. Demand ekkán jinis, hoi zana ekkán jinis. Añárar leader ókkole demand gorér, mogor public ottú zaiyóre fusár loilé mottor, hóde añára mori zaile zaiyum bóli, añára Bormat no zaiyum. Héndilla hodún hoó, añára beci zulum goijjé, añára bad de, añára no zaiyum. Añárare tuáñra, añára bidec ze ekkán decór mazé añára tákibálla toiyar, añára Bormat zaibálla toiyar no. Héndilla kessú hotá neli aiyé, yián hotá añárattú hámaká bon gorí féla foribó. Añára jinis yiánottú hotá yián añárattú bon gorí féla foribó. Añára zindigi bórolla añára Bormat zaibálla añára toiyar así. Kintu añárar ekkán ziyán, añárar ekkán hóktu marum goijjé, añára ze zulum goijjé, e jinis yián añárare furunti, duniyaittú furunti gorí za foribó. Añára yián be saidde kiyólla añárar mottó nize, endilla añára homote refugee, añára niza, añára mari dóri, ei dicta no marum gorí, uggwá uggwá government bodolile amottó, ei tara kanun ókkol piyam gorí añára zulum gorí. Hé jiníccán ódde tulíyoré e baade za foribóu. Tóile añáráttu one demand gorá foribóu de, añáráre endilla añára houm moto duk faiyé, endilla nizam moto añáráre mari dóri duñrai di. Añára decóttu zulum gorá foré, añáráttu dák ói foré de endilla zulum goré. Endilla ókkol añáráre e baade demand gorá foribóu, e inor mazé táa foribóu. Añáráre decótte hoóde jiníc yían, añáráre mani loó foribóu hoóde jiníc yían, hámaká hoói za foribóu, hámaká añára Bormát zaiyum boi, añára Bormát zoiya. E jiníc yían añáráttu fuattá táa foribóu. Kiyólla bóle ehón Bormáre duniyaiye sibiyóre ban gorí félaiyé, Bormár koum ókkol duniyai, duniyai, duniyai beci ekká decór mazé honó ham nái, honó business nái, taráttu ehón mojburi ói. Decór mazé zodi public no tákile military halló hókumot goríbou, héndilla jiníc hodún toiyar ói aiccé. Te étalla hoóidde báiyain ókkol, añára ehón goijjúm de ki? Añáráttu gorá foribóu de ki? Añáráttu toiyari gorí ki gorí raká foribóu? Añáráttu hon rastar mazé ehón abuhába hoikká soler de, e jiníc yíanor uore añáráttu toiyari gorá foribóu. Ar ekkán jiníc óilde ki, ehón Daw Aung San Suu Kyi re itará motto de powerot aníbou. Iyá de peti dimisi banaiyum buli hoi, zerahomor foila Thein Sein zomanar mazé ibáre kobul goráiye, toré añára dimisi ruwakkoi kuzuror baade tuáñrare dimisi diyum baade 100%. Iyá ódde NUG government hába bore government in loi mili, military mili, peti dimisi banaiyum buli hoi tara ki goríbou, ódde cacuk goríbou. Zibá PDF asé, PDF zibá asé, NUG hába bore zibá government, hítara dec alok magedde no. Hítara ódde kanun peti dimisi magedde. Tóile ítara zodi military loi zodi Daw Aung San Suu Kyi r party zibá NUG government asé, íba loi zodi mili gilé goi, tóile ebela halot ki aibó? Peni asé de hínore mazé tara cínling goríbou, penire cínling goríbou. Hotá manai fare de tara manaibó, manai no fare de tara appiya cínling goríbou. Cínling goillé are dec alok mazé, sergua, tinna sergua peni asé, peni hínore appiya cín goríbou. Cín goillé amattá Moge dec alok mazé, Moge one kanun piyon goríbella mazé no, peti dimisi magedde no. Moge ziyán mager dec alok magedde, Mogor wada loiyadde onno decor peni dain asé de wada bec kom. Tóile ebela e din giyai mager, Mung Karain Kecin mazé kubai occor magedde, naiye alok guri magedde no. Kerainge magedde yían naiye alok guri mager, kerainge de zibá keraing asé, baade Mog. Hítara óiye de dec alok mazé, hítara wada óiye de dec alok sira goijjum. Endilla alok mager onno koum zibá asé, ítara kessú hátiyar dóijje de ítara peti dimisi. Kubai occor, kubai occor ma añárar peni añára hókumot goijjum, Bormar hókumotor tole. Añárar penire añárar hókumotot, añára hókum goijjum, Mogor dec óilde Bormar decor andaror mazé. Tóile ekalla,